Ureuëng hafai Quran. Nyoe tanyoe ka serba salah. Lôn sebenarnya paling anti keu ureuëng peugét hafai Quran keu aneuk miet. Karena berpedoman kepada negara jiran Malaysia. Hideh aneuk miet han item beuet lé inoe kitab Arab. Paling-paling jawoe 'et glah keu seumayang. Trok u dayah, u Aceh, lewat glah 4 han item lé. Boh-boh umu, awaknyan ka teumakan galak hafai Quran, walaupun hana tateupeue peue nyang terkandung dalam Al-Quran. Sehingga kejadian bak saboh watée di Malaysia, kongres rayeuk that meusapat ubena ulama ka geupeuém huköm 5 thon hana putôh. Huköm nyang berkenaan dengan fikih. Tahu-tahu alumni MUDI nyang kebetulan tinggai di Taman Pelangi, Pulau Pinang, terundang u Terengganu di tempat kongres para ulama, ureuëng nyan peuglah. Nyan pertanda ileumé hana lé, ka gadoh hafai Quran mantong. Salah sidroe alumni MUDI, Teungku Zaki, pernah geubeuet di MUDI, ingin that geupuwoe sistem belajar di Aceh keudeh Malaysia. Geulakée guru, lôn jok Abiya Hatta watée nyan. Trok keudeh, han lagot cit tapeubeuet cara geutanyoe di Aceh. Awaknyan tinggai hafai Quran, han item. Tetapi Teungku Zaki mantong galak geuneuk puwoe, hingga pesantren geuhnyan di Ulu Langat Tahfiz, jinoe ka geumita tanoh, ka na ureuëng jok untuk geupeugét salafiyah lagée model bak geutanyoe. Cuma jinoe talo, itanyoe Ahlussunnah wal Jamaah nyang hana tapeuhafai Quran keu aneuk miet, dicok lé Wahabi aneuk nyan. Keunan jinoe itanyoe, nyoe barô geugeurok gubunur, geuyue jalankan Ahlussunnah wal Jamaah mazhab Syafi'i, watée ka lheueh teudong pesantren Wahabi dum di Aceh. Awaknyan pre, asai tatem jok aneuk keunan, hana bajée, hana siluweue, hana péng, hana peue-peue. Icok, jipeuhafai Quran. Para wali murid galak. Hai ka jihafai Quran aneuk. Gurée bak TV. Keunan bak TV, jihafai Quran aneuk miet. Nyan mandum ureuëng galak. Tujuan hana geutuho, hana ureuëng beuet lé singoh. Hana ureuëng jeuet baca kitab lé. Ka mandum hafai Quran, sedangkan huköm di dalam ayat tersebut belum bisa kita kutip, kita pergunakan. Nyan rot nan rugoe. Maka na jinoe ka ureuëng geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, Quran geupeuhafai, peubeuet kitab pih geupeubeuet. Tapi lôn takot saboh talo, nyoe aneuk miet nyan ka galak jihafai Quran, kitab hana ipaduli. Jadi untuk tahqiq, tadeukeuk ukeue gadôh cit. Maka di Pidie Jaya, karena mantong geulakée idhin bak geutanyoe, lôn peugah, ju 30, bék 30 ju. Neureupah aneuk miet bék jak jok keudeh, neupeugah hafai Quran cit, tapi ju 30 mantong. Bék 30 ju. Lam ruweueng neupeubeuet bacut-bacut. Jadi, dipeugadôh galak keu beuet kitab, dipeugalak hafai Quran. Óh ujong, hana ureuëng muphom huköm lé singoh. Óh tatanyong huköm, hom lam Quran na, tapi hana jeuet. Nyang na jeuet hafai matan mantong, matan Quran. Huköm ka hana jeuet lé. Jadi, satu sisi na rugoe, maka tacok jalan teungoh, tapeuhafai jeuet, tapi bék dok ngon peuhafai, nyang penting tapeujeuet baca kitab. Han sayang kitab teungoh, jawoe nyang na jeuet baca. Meujawoe pih nyang lom pak-pak han jeuet baca cit. Lagée bunoe kan? Menggantang. Menggantang. Padahai sukat. Ada dia sukat laju tuléh, han jeuet. Sukat bahasa Aceh. Bahasa Jawa menggantang. Alah, alah tingat tu na geukheun-kheun sigantang dua gantang jameun.